Nyob zoo cov phooj ywg, kuv zoo sab tas hnub no mej tseem siv lub sij hawm los nrug kuv nyeem phau ntawv hab. Hnub no peb yuav nyeem phau ntawv nuav mas yog phau ntawv Moob Leeg lawm no na. Tes hnub no peb yuav nyeem cov ntawv es yog xim ntsuab na, ok. Saib os, cov yog koj pum has tas yog xim ntsuab no tes yog ntawv Moob Leeg no na, ok. Ho cov dlawb hab cov dlub no tes yog ntawv Moob dlawb lawm no na, ok. Tes tam sim no peb yuav nyeem ntawv Moob Leeg na. Ok, phau ntawv no muaj lub npe hu Cov nroj tsuag hab tsaj nyob huv lub teb chaws Mev. Zaaj lug ntsuag no muaj tseeb, yog ib zaaj lug ntsuag muaj tseeb es qha txug lub teb chaws Mev no na. Lub teb chaws Mev tes nwg nyob kiag hauv qaab ntawm peb teb chaws Amelikas no xwb na, ok. Ntawm nuav tes yog teb chaws Mev ntawm nuav. Tus sau yog reworks.org, tus txhais no tes yog Ntxawm Lis. Phau ntawv nuav tsim coj lug rua lub Fresno Unified School District Hmong Dual Language Immersion Program siv coj moog nyeem rua huv puab chaav xwb, tsi pub muab tshaaj tawm los coj moog muab luam muab muag rua ua lag luam na, rua siv rua huv chaav xwb. Ua tsaug ntau. Ua ntej peb moog nyeem phau ntawv no tes peb yuav kawm cov lug ua ntej, cov lug es yuav tshwm sim nyob huv phau ntawv, es cia peb moog nyeem na. Thawj lu lug es peb yuav kawm nuav no tes yog haav zoov nuj txeeg. Haav zoov nuj txeeg yog dlaab tsi ne? Saib sov. Os, haav zoov nuj txeeg, koj pum cov dlaim dluab yaa lug nuav, dlaim dluab no no tes yog haav zoov nuj txeeg, uas yog cov ib qho chaw es nws muaj ntoo ntau ntau heev, ntoo hab nplooj xyoob nplooj ntoos, es koj nkaag huv no tes nws vum vum heev, nplaum nplaum ua rua koj cov nqaj nplaum nplaum rua qhov tas nws kub kub vum vum hab yeej nag lug tag naj tag xyoo muaj ntoo ntau ntau no tes peb Moob muab hu haav zoov nuj txeeg. Kheeb tsaam, kheeb tsaam no tes yog ib qho chaw, ib thaaj chaw, ib qho chaw ntawm ib thaaj chaw no na, tes peb tas kheeb tsaam ntawm ib qho chaw no no tes txhais tau los hov na, koj saib muaj cov, muab piv xam lug has tas, koj saib nuav yog zoo nkaus li ib lub phiv txam ne, koj nplais ib qho ntawm qhov lub phiv txam hov no tes yog ib qho kheeb tsaam. Tsaj txhu, tsaj txhu no tes cov dluab es nuav tej zag me me koj tsi pum tab sis yog has txug has tas thaum kuv thaam txug cov nroj tsuag hab cov le cov zaub los cov nplooj ntoos los moog rua cov tsaj lawm no tes kuv muab coj lug has lu lug tsaj txhu no tes has taag nrho cov hov le na, ok. Has txug tsaj hab has txug nroj tsuag lawm. Ntoo kuj yem, ntoo kuj yem no tes yog cov ntoo zoo le nuav na. Suab no tes cov suab yog cov nplooj, cov nroj tsuag es nws tuaj nyob tom haav zoov no tes yog cov nuav hu suab. Ntsaj nruab dleg, ntsaj nruab dleg no tes yog cov tsaj es nyob tom dlej haav txwv no tes peb muab hu ntsaj nruab dleg. Sab nub tuaj, sab nub tuaj no tes koj saib lub nuav yog peb lub nplaj teb, koj saib lub nub tes nws tsuas tuaj sab nub tuaj tuaj xwb. Ntawm nuav koj saib nws tuaj sab nub tuaj tes nws mus xaus rua sab nub poob tom nuav no tes peb tas sab nub tuaj. Ok, peb kawm taag lawm no tes cia peb moog nyeem na. Mej nrug kuv nyeem, mej noog zoo zoo no tes tom qaab kuv nyeem taag lawm no tes mej tsuas rov qaab moog noog zag thib ob tes mej nyeem nrug kuv na. Ok, phau ntawv no tes nws muaj ob qho, koj saib cov sab sau no tes yog xim dlub, cov sab hauv qaab yog xim ntsuab na. Peb yuav nyeem qhov xim ntsuab vim has tas yog phau ntawv no peb yuav nyeem yog ntawv Moob Leeg no na, ok. Nrug peb nyeem os. Ces tsis txhob saib cov sab sau no, peb saib qhov hauv qaab no. Mloog kuv nyeem os. Lub teb chaws Mev, Mexico, muaj ntau thaaj aav sib txawv. Nwg muaj cov taj suab puam luj hab dlaav, tab sis nwg kuj muaj tej haav zoov nuj txeeg nyob rua tej cheeb tsam hab muaj tej thaj chaw kws nyob npuab dlej haav txwv. Ib cheeb tsam chaw nyag muaj nyag hom tsaj txhu hab nroj tsuag kws nyob tau sib yoog hab caj sa ua ke. Los lug Askiv peb has tas ecosystem, ecosystem txhais tau tas tsaj txhu hab le cov nroj tsuag hab cov tsaj lug rua tej dlej rua tej aav uas lug nyob ua ke hov no tes qhov lug caj sa ua ke no tes peb hu has tas ecosystem. Nplooj thib ob cia peb nyeem na. Cov taj suab puam huv teb chaws Mev muaj cov nyom tuab lug hab ntoo muaj pos. Cov nroj tsuag nua caj tau rua hom huab cua kws kub hab qhuav tsi muaj neeg lug ntau. Tes teb chaws Mev nws muaj hav zoov nuj txeeg hab nws muaj tej chaw peb nyiav kawm lub as thiv tag lug yog cov taj suab puam no, teb chaws Mev yeej muaj taj suab puam no ntau hab na, ok. Cov hav zoov nuj txeeg huv Mev teb muaj ntau hom ntoo, nwg muaj cov ntoo kuj yem hab suab. Tsi taag le ntawd, nwg muaj ntau hom tsaj xws le lab, noog leej nkaub hab tsuv pos teev. Tes koj saib qhov nuav cov hav zoov nuj txeeg no tes nws tshwm sim ntawm thaj chaw ntawm nuav na, hav zoov nuj txeeg nws tshwm sim ntawm qhov chaw ntawm nuav tes qhov chaw nuav tes cov huab cua tes nws yeej suv tag naj tag xyoo hab tsi taag los nws yeej vum vum heev. Koj tej thaum koj moog txug mas koj tej nqaj nplaum nto hws, muaj hws tej hov na tes yog hab nws muaj ntoo no ntau heev hab nws muaj ntau hom tsaj le koj saib cov noog leej nkaub no mas cov noog leej nkaub no zoo nkauj heev nws muaj ntau xim na. Hab koj saib cov tsuv pos teev nyob nuav hab. Ces peb nyeem nplooj kawg no. Teb chaws Mev muaj ntau hom tsaj nruab dlej hab muaj cov ntseg miv hab ntseg luj xws le shark hab whales ua luam dlej ze haav txwv saab nub tuaj ntawm Mev teb. No tes koj saib nws lug saib peb lug xaus le nuav tab sis koj saib os, cov dlej has tas cov ntseg, cov tsaj nruab dlej nws nyob ntawm saab nub tuaj no tab sis nws yeej muaj ntawm saab nub poob peg nuav hab os, dlej haav txwv saab peg nuav hab. Tes cov tsaj tes yeej nyob puv nuav hab nyob puv huv nuav le na.